Bondia ba ita hotu, bondia ba Dili, bondia ba Timor-Leste, bondia ba mundu, husi Dili. Ohin loron ne'ebé maka atu oras sira-nia laran mai tan atu akontese eklipse solár ka loro-matan mate totál. Sei akontese iha sistema moos liu tuir astronomia sira deskobre katak iha parte leste maka sei asiste ho moos. Maibé situasaun atuál iha Dili agora daudaun ha'u tun husi Ailok laran atu tun ba vila laran, iha Dili laran. Situasaun atuál mak ne'e, motór ho kareta sira iha bairru laran la'o normál hela. Ema mós hala'o atividade normál hela, maibé ita akompaña oras tuan ha'u tama to'o iha sidade Dili laran, ha'u sei leno fali tan. Motór sira halo hela movimentasaun, kareta, animál sira mós iha hela estrada laran ne'e. Sira lakohi sees ho kareta. Ya, maluk sira. Ida-ne'e iha área Bairru Pité nian. Movimentu transporte la hanesan baibain, maibé kareta ida rua ho motór kontinua la'o hela. Kareta hanesan fuik uitoan. Situasaun atuál, loron manas tebes. Parese movimentasaun ida-ne'e la hanesan baibain tanba loron hirak liubá, polísia halo ona avizu ida katak sei blokeia dalan sira. Maibé ha'u seidauk haree, ba sira ha'u tama ba iha laran bele haree karik polísia sira halo blokeia dalan, maibé iha notísia ikus ne'ebé mak fó sai, governu rejeita tiha ona, ou governu korta tiha polísia atu halo blokeia ba dalan sira. Tanba ne'e ita haree, maluk sira, movimentasaun la macet hanesan baibain, maibé kareta ho motór kontinua la'o ida rua. Ya, maluk sira, ha'u tama tan ba laran uitoan hodi haree situasaun atuál iha sidade Dili. Maluk sira, ida-ne'e iha parte Bairru Pité nian atu ba Palásiu Prezidente. Haree ema ida rua sei la'o iha dalan ninin, movimentasaun transporte mezmu la hanesan baibain, maibé ida rua halai hela, inklui mós ha'u. Ya, tuir informasaun sei iha live husi Palásiu Prezidente, ita haree ita-nia maluk jornalista sira iha ona Palásiu Prezidente. Ita haree ba dalan boot ne'ebá, kareta motór barak loos sei halai hela. Ida-ne'e iha kampu multifunsaun Bebora Dili. Ita-boot sira haree joven sira halimar hela bola. Sira joga hela. Labarik sira mós la'o hela iha ne'e. Ne'e iha média nasionál GMN nia oin. Kolega sira ne'ebá mós la'o hela. Maluk sira, ida-ne'e Timor Post. Situasaun Timor Post, funsionáriu sira tama hela servisu. Maluk sira, ida-ne'e iha Tiger Fuel nia oin. Kareta motór la'o hela. Mezmu iha dalan boot, maibé menus duni. Ne'e polísia la'o hela. Polísia tránzitu sira. Haree. Iha duni mudansa, mudansa boot. Tanba hanesan baibain, ita haree macet tebes, maibé ita haree agora daudaun ne'e la iha movimentu ida ke maka'as. Maluk ouvinte sira, ita-boot sira, ita hotu hein saida mak orsida sei akontese iha oras hirak nia laran mai tan. Kona-ba movimentu, kona-ba akontesimentu ne'ebé ita bele dehan jerasaun bele akontese ou asiste ba dala ida-ne'e de'it. Ita haree loron manas maka'as, maibé depois ita haree saida mak sei akontese. Ho fenómenu naturál ne'ebé matenek-na'in sira deskobre katak sei akontese iha mundu tomak, liuliu mai iha parte Ázia nian, i atu asiste mós di'ak liu maka iha Timor-Leste, iha parte leste nian. Obrigadu barak. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.